Snăn Jrai New Free, lŏm kơkuh čư̆ čang, ayŏng amai adơi, met wa khua mduôn ƀuôn sang, lĕ ƀing găp khăp iêng. Tơ anai kâo hmâo sa tơlơi bi bơni ai kơdăng drơi, tơlơi hơdip kơ yua tơlơi đaŏ. Snăn tơ anai hlăm tơlơi Yuăn ñu čih chủ đề Đức tin đến từ người ta nghe. Tơlơi đaŏ truh mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Snăn drơi răk ƀiă hlăm tơlơi ñu čih snei. Hlăm tơlơi Yuăn. Ăt tơlơi Yuăn, tơlơi Yuăn lăm ayŏng amai adơi. Tơdah đe drơi lu găp djuai, đa mâo thâo săng ôh tơlơi Jrai, tơlơi Đê, tơlơi Pan, tơlơi Mthur, tơlơi Blô. Như vậy, đức tin đến từ những điều người ta nghe, mà người ta nghe là khi lời Chúa Đấng Christ được rao giảng. Yơh mơ̆ hă? Drơi lăng tơlơi Đê sĭt ñu laĭ, Rôm kơtrĕč 10, êlan 17. Rôm kơtrĕč 10, êlan 17 sĭt ñu laĭ. Snăn tơlơi đaŏ biă hrê mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆, leh anăn tơlơi arăng hmư̆ biă hrê mơ̆ng tơlơi pơtô, tơlơi Krist. Yơh. Snăn yơh, kâo tŭm êmuh ayŏng amai adơi drơi. Hmâo leh tơlơi đaŏ. Ƀiădah tơlơi đaŏ anăn mơ̆ng ñu biă, ñu mơ̆ng ñu hrê. Biă mơ̆ng drơi hmư̆. Tơlơi hmư̆ anăn biă hrê lŏ mơ̆ng pô hưn mdah. Ƀiădah drơi hmâo leh tơlơi đaŏ, drơi hmâo hưn mdah ôh tơ pô mkăn sĭt ngă djŏ ai soh. Soh yơh. Ih thâo leh soh. Ih ƀu nao hưn ôh. Sĭt ngă tơlơi soh anăn či ñu čŏng lên. Yơh mơ̆. Sa leh tơlơi soh ƀu hmâo sa leh hŏ. Ƀiădah tơlơi drơi thâo leh tơlơi soh, drơi ƀu hưn ôh tơlơi soh leh anăn. Ƀiădah drơi hmâo leh tơlơi đaŏ ƀu hưn ôh, jing tơlơi soh leh anăn hŏ. Sa leh anăn. Soh leh. Ih thâo leh tơlơi soh. Ih ƀu hưn ôh, jing tơlơi soh lŏ, kơtrŏ lŏ, ñu kơtrŏ ti kơdlông lŏ, jing dua leh. Snăn yơh ayŏng amai adơi, yam năng ta tơlơi anăk Đêga dăp ngư drơi, Yuăn ñu tơjuă ngă sat. Hmei čang hưn dah, hmei čang mđĭ, djŏp jih jang bruă anăn. Tơdah hmei thâo mơ̆, hmei ƀu mđĭ ôh kơ tơlơi Yuăn tơjuă ngă sat djuai ania drơi. Kâo ƀu hmâo, ñu pia điển hình Yuăn pia, ti anôk ƀuôn Êm Tă hruê 21, mlan 4 thŭn 2023 tih anăn. Kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam tuh ia ƀu brŭ, ƀu hiă ti hồ ƀuôn Êm Tă anăn ñu pia. Ƀuôn sang mâo tŭ ư ôh, jing ƀuôn sang ƀu kơdơ̆ng yơh. Snăn ñu biện pháp phung kơnuk kơna sĭt ñu ngă. Ñu sĭt ngă ñu, ñu ƀu sẵn sàng cưỡng chế. Anai yơh. Sĭt cưỡng chế anăn tức là sẵn sàng dùng cây gậy. Yuăn pia dùng bích dê, chó bích dê, dùng xịt cay, dùng quân đội. Bắt đầu, hă, hành động čăm ping theng kơnua ƀuôn sang drơi anăn. Anăk Dăm Mira, Mnê Ba Tian, phung Đeh, hlăk, phung ñu pia hlăk ƀă anak čô, ñu mâo răk ôh. Snăn drơi hmư̆ leh snăn tơlơi đaŏ hrê mơ̆ng tơlơi arăng hmư̆. Leh anăn tơlơi arăng hmư̆ biă hrê mơ̆ng tơlơi pơtô tơlơi Krist. Snăn kâo čang brơi kơ ñă bi sa lŏ čih tơ anai. Ăt Rôm mơ̆ kơtrĕč 10 êlan 15. Ñu čih snei. Êlan 15. Snei, ñu čih snei. Leh anăn si mnuih dưi pơtô, tơdah arăng amâo tiŏ nao diñu ôh? Tui si tơlơi Aê Diê blŭ čih leh: Siam jăk yơh jơ̆ng phung nao hưn tơlơi mrâo mrang jăk. Snăn mâo pô tiŏ nao mơh. Tơdah mâo pô tiŏ nao ôh anăn, si ñu dưi. Ñu mơ̆. Hlăm anai kâo mâo hlăm dua, tal sa. Yuăn pia trước đây ai là người rao giảng lời Đức Chúa Trời đầu tiên. Tal dua hiện tại. Hiện tại tức là bây giờ. Hiện tại bây giờ ai là người đóng vai trò đi rao giảng thay hoặc là đi rao giảng lời Chúa, tức là ƀu ala kơ phung 12 čô anai, drơi thâo laih anai, phung 12 čô anai, ƀing kơna Khua Yang Yêsu anai. Ñu djai laih. Thâo tŭm ƀâo thŭn êgao leh mơ̆. Tui si arăng tĕ yap anăn jing 2024 leh, thŭn êgao leh. Ƀiădah anei hlei pô đóng vai trò? Drei yơh. Snăn ñu čih hlăm Yakơ kdrêč 5 êlan 20, snei ñu čih. Yakơ kdrêč 5 êlan 20, êlan tuč. Brei ñu thâo hlei pô atăt mnuih soh wĭt mơ̆ng êlan kơ klei đăo, klei klah đuĕ leh anăn leh, klei đuĕ leh. Ñu srăng bi mtlaih mngăt gơ̆ mơ̆ng klei djiê, leh anăn srăng guôm lu klei soh. Snăn hlăm klei Yuăn ñu lač. Snăn drei thâo mơh, drei ƀu ngă ôh. Snăn ñu pia bản dịch, thêm bản dịch. Yơh. Hlăm klei Yuăn ñu lač anăn snei. Hlăm klei Yuăn. Thì phải biết rằng ai đem một tội nhân từ con đường lầm lạc trở lại là cứu linh hồn người đó khỏi sự chết và che lấp vô số tội lỗi. Snăn đa đa lĕ kâo amâo djŏ khua pô mtô ôh, kâo amâo djŏ pô mtô ôh, kâo amâo djŏ pô sang mă bruă sang Aê Diê ôh. Si ngă ih đăo anăn? Kâo čang ih hmư̆ ayŏng adei drei. Si ngă drei đăo anăn, sui thŭn leh. Si ngă klei đăo anăn kơnơ̆ng đăo ih đôč hă? Ih đăo anăn kâo lač kơ ih ayŏng adei. Êlâo hĭn drei đăo anăn drei čang bi mtlaih kơ drei pô. Kơ dah pô hưn klei đăo drei anăn klei ñu hưn ai mang, amâo mâo tĭng prăk, amâo tĭng biăng ôh. Snăn truh drei đăo sui thŭn leh, drei jing sa čô mnuih hưn klei mrâo mrang jăk kơ pô mkăn. Ñu čih hlăm Yakơ kdrêč 1 êlan 5. Snei ñu čih. Ñu lač hlei pô kƀah hlăm klei thâo mĭn, akâo bĕ mơ̆ng Aê Diê. Ñu lač Aê Diê brei klei thâo mĭn. Snăn ñu čih tui anei. Yuăn pia Yakơ đoạn 1 câu 5. Yakơ đoạn 1 câu 5. Čih klă sĭt. Nếu anh chị em không hiểu biết đường lối hoặc là bản dịch mkăn yơh. Tui anei bản dịch 2011. Nếu ai trong anh chị em thiếu khôn ngoan hay là thiếu sự khôn ngoan, hãy cầu xin Đức Chúa Trời thì Ngài sẽ ban cho. Vì Đức Chúa Trời là Đấng ban cho mọi người cách rộng rãi, không lời phiền trách. Mâo mơ̆ drei hă? Mâo mơ̆ mnuih hă drei hă? Ƀu kâo thâo dlăng hră ôh lah. Kâo ƀu thâo kăm pha ôh lah. Kâo kƀah asei huă djăm ƀơ̆ng lah, wah lač kơ Aê Diê lŏ. Mrô sa klei wah lač. Mrô dua drei kgŭ ngă mơh. Amâo djŏ ôh. Msĕ si sa čô mnuih hruê mgi čang arăng čang phỏng vấn ñu kơ bruă klei ngă ƀơ̆ng huă mơ̆ dah bruă ñu pia anăn tư vấn mơ̆ dah phỏng vấn. Ƀiădah arăng brei leh hră tài liệu kơ ñu. Ƀiădah ñu ƀu dlăng, ñu lač jih jang bruă anăn knang Aê Diê yơh, djŏ leh. Ok. Ƀiădah truh hruê mgi si ngă Aê Diê trả lời ih hă, mơ̆ dah ih trả lời. Đó là một vấn đề rõ ràng. Klă sĭt ayŏng amai adei. Drei pô đối mặt, drei pô ñu pia wĭt lač trả lời. Amâo djŏ Aê Diê ôh, Aê Diê ñu dôk hlăm ai tiê boh kŏ drei leh, hlăm klei mĭn drei leh. Snăn yơh, anei hĭn anăn, Yuăn pia anăn, thứ nhất, trước đây là ai là người rao giảng lời Chúa? Đầu tiên, tức là 12 sứ đồ. 12 sứ đồ anăn ñu amâo mâo dôk hdĭp lŏ ôh. Djŏ mơ̆? Ñu čih Mác đoạn 1 câu 2, Mác đoạn 4, đoạn 1 câu 4. Drei dlăng là Mác đoạn 1 câu 2, ñu čih. Tức là Marcos đoạn 1 câu 2. Mác đoạn 1 câu 2 si ñu čih. Marcos. Mác đoạn 1 câu 2. Djŏ mơ̆ hă? Kơ drei dlăng. Ƀiă si ñu čih ñu lač kơ drei. Drei thâo săng ƀiă. Mác đoạn 1 câu 2 ñu čih snei. Đoạn 2. Như nhà tiên tri Êsai đã viết: Này, ta sẽ sai sứ giả ta đi trước con, người sẽ dọn đường cho các con. Yơh mơ̆, êlâo kơ Aê Diê trŭn rai jing ih brơi sứ giả ñu phe, hlơi pô? Yôhan. Anai êlâo Khua Yang čang trŭn rai hlơi ñu brơi pô, ñu brơi drơi ah, sứ giả. Hlơi pô, mâo tơlơi gir kơtir, hưn tơlơi êlâo. Kơ yua dah ñu čih laih 2 Phi-e-rơ kơdrêč 5 êlan 9. Aê Diê srăng lŏ rai. Ñu mâo mâo lač hrơi mlan ih ôh. Phi-e-rơ nhì đoạn 5 câu 9, lăng là Phi-e-rơ nhì. Pêtrôs, đe pia. Phi-e-rơ nhì, đoạn 5, đoạn 3 hả? Câu 8 hả? Câu 9, kôn čai. Hơi nhầm một tí. Phi-e-rơ nhì, Phi-e-rơ nhất. Ñu čih snei. Djơ̆ laih. Kơdrêč 3 êlan 5, êlan 9. Ñu čih snei, Chúa không chậm trễ về lời hứa của Ngài, như một số người nghĩ đâu, nhưng Ngài kiên nhẫn đối với anh em, không muốn một người nào chết mất, mà muốn mỗi người đều phải ăn năn. Snăn. Tui si kơ ƀuh, ñu čih hlăm bruă ƀing kơna kơdrêč 17 hĕ. Êlan 30 hĕ. Ñu čih msĕ mơ̆n. Snăn ênuk anai drơi pô ih pô hưn êlâo. Hưn čih čang bruă ană kơnuk kơna, ñu ngă sat lĕ hưn čih čang bruă tơlơi ană Đêga drơi mâo tơlơi mrâo mrang jăk. Hưn kơ tơlơi ană Đêga drơi kơ pô mkăn. Đăm hmư̆ ôh asăp kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu čih hlăm bruă ƀing kơna kơdrêč dŭm, kơdrêč 5, êlan 29. Phung ih Phi-e-rơ dôk dơ̆ng ti phung khua ngă yang. Ñu lač jăk hĭn mơi hmư̆ asăp Aê Diê mơ̆ mă asăp ih. Tơlơi Yuăn ñu pia anăn, thà vâng lời Đức Chúa Trời còn hơn vâng lời người ta. Người ta là ai? Snăn drơi ih mŭt ih. Snăn drơi hmư̆ asăp djuê ana drơi, ƀuôn sang drơi, Đêga drơi, đăm hmư̆ asăp ôh phung kơnuk kơna. Ñu gưt gai ih, msĕ si Rơlan Lâm, msĕ si Y Thiếp, msĕ si Nê Lương, ƀuh mơ̆. Ñu ôh ao, kơnuk kơna Cộng sản, kă grăk kơnuk kơna Cộng sản, mă bruă kơnuk kơna, kơ kơnuk kơna Cộng sản. Đang lĕ ra, Yuăn pia anăn ñu mđĭ ƀuôn sang drơi. Tơlơi ư̆ êpa ñu ru, mâo lŏn dơ̆ng pơ̆k dơ̆ng sang ôh ñu brơi, ƀu djơ̆ ôh, anai ñu yơh. Pô tơjuă ngă sat. Mă lŏn ala dăp ngư ană Đêga drơi. Mă ngăn ƀiă hŏng Yuăn. Ƀuh Yuăn. Yuăn ñu kă grăk ngă khua, ñu xây dựng gia đình ñu, ñu xây dựng đất nước ñu. Ƀuh mơ̆. Msĕ si drơi ôh mluk. Drơi dlăng bơnik dih anăn, drơi dlăng mrâo drơi ƀuh ñu, drơi lač sa čô mnuih kơhnâo, mâo tơlơi mĭn, hrăm hră. Ñu pia mơar, dŭ prŏng. Ƀiădah đi sâu vấn đề drơi, kơ drơi ƀuh anai, mâo mâo mluk snăk drơi. Hrăm hră mơ̆ mơ̆ asăp, arăng brơi arăng gưt gai. Ti anôk tơlơi thâo mĭn ih. Yơh mơ̆, ti anôk tơlơi thâo mĭn ih. Luč yơh tơlơi thâo mĭn ih kah, luč yơh jing. Anăn kơ ƀuh. Snăn anai, Yuăn pia kâo čang brơi ha mơi, mơi anai hĭn mơi tuyên truyền, Yuăn pia. Hưn dah kơ tơlơi bruă ană Đêga dăp ngư Tây Nguyên drơi. Lŏk hlăm čar Mi dih, msĕ si anăp anai, mâo tơlơi čang ur driâo, sa blư̆ dơ̆ng. Lĕ bruă Y Duen ñu ngă čang bi mtlaih ană djuê ana drơi, čang mâo tơlơi khul hơjăn. Brơi ană Đêga drơi mâo sang công ty, mâo ñu pia anăn sang blư̆ mnia, sang êa drao, sang hră mơar riêng kơ ană Đêga drơi. Mơi hưn dah kơ ih. Ih đăm hmư̆ ôh asăp tui hlue asăp Yuăn. Msĕ si brơi mdih kâo mđĭ đung laih kơ tơlơi ñu pia sơ yếu lý lịch, Yuăn pia ană Đê pia si ñu. Hlăm anăn ñu nŭm klôm jih laih. Ih tham gia biểu tình hay mâo tham gia biểu tình ôh, ih tham gia ih čih có. Có tham gia, không có tham gia là không có tham gia. Ih tham gia biểu tình ở đâu? Lĕ arăng mă ih, ti anôk arăng ba nao krư̆ ih. Leh anăn án tù ih dŭm thŭn. Leh ih án thŭn dŭm thŭn leh ih leh anăn ñu pia anăn ih leh wĭt krư̆ leh ih, ñu pia anăn si, ñu pia quản chế tại địa phương dŭm thŭn. Kâo čang lý lịch anăn, sơ yếu lý lịch kâo čang djă pioh hrơi adih, msĕ si mơ̆ng thŭn 2001 anăn, đa djai sang mnă, đa djai ƀuôn sang, đa djai mrâo anai djai anăn. Drơi mâo lý lịch, tơdah mâo lý lịch, tơdah mâo lŏn čar hrơi adih sơngă. Mâo mâo pô tơduă ôh, lĕ pô mkăn lŏ djă bruă anăn mâo mâo pô tơduă ôh. Msĕ si kâo ngă sơ yếu lý lịch. Leh anăn kâo mâo mă bruă ôh lĩnh vực anai, kâo mă bruă mkăn. Mă bruă mkăn. Ƀiădah mrâo anai lŏ, ñu mă bruă, ñu ƀuh yơh lý lịch anăn. Ti ƀuôn anai, pô anai, ƀuôn ti pô ti, rup ñu mâo. Snăn sa, rup ñu mâo. Snăn kâo čang mă, kâo čang ngă. Brơi ană Đêga drơi ñu mâo tơlơi đĭ kyar. Ƀiădah anăn kâo Đang đĭ mơ̆ hmâo pô ñu pia góp ý xây dựng ôh. Snăn anăk Đêga drei anŭn. Lač ƀu thâo ƀu djơ̆. Lač khŏ ƀu jing. Mđing wĭt mđing nao anŭn kâo ƀu thâo lŏ lač ôh. Snei, ƀuh mơ̆. Anai, jing tơ anai ñu kơmlă anai, ƀuh mơ̆. Anai, tơ anai. Tơ anŏ ñu kơmlă đơi. Anai, snei. Dơgŭ anai ñu pia anai, dơglông êpul Đêga Ala Dap Ngư. Laih anŭn ñu pia sơ iâu lĕ sơ ñu, laih hmâo rup ñu pô, ƀô̆ mơta ñu. Snăn kâo čang ngă ayŏng amai adơi. Snei jing Jrai New Free. Jih mông jih laih. Jrai New Free bơni laĭ jăk ayŏng adơi lu, čang brơi pô khám phá hlăm tơlơi rơ̆t lĕ anai.